Karbi Student and Youth Council yang dan bangke apatai bangke eksekutif karbi yang lo alih itu nu klaim alu so phana bangke ini eksem nangge labente ding nangni SYC Harughat Regional Council pen MLA Bida Singh Ingleng Sailang nok ke chukem aputhak pherang ke mai ke pha Son si pini dok muka tourism load IB asai hem along KSYC Harughat Regional Council pen Bida Singh Ingleng Sailang nok ke chuklem aputhak pherang ke mai kang hipo KSYC Harughat Regional Council amai Pudhoniram rong pi lapen Pobitra rong pi atum pen labang so pherang ke mai along pen MLA Bida Singh Ingleng Sailang nok ke chuklem aputhak sodak pen pin rempondo MLA Bida Singh Ingleng ke chomata ke chokche video social media along ke joiput aputhak Karbi society atoma phan hing nok mandet lo lapen chetherak memi hiji memi asai lang nok ka chuklem abang ke chokche big anu inut alang di MLA Bida Singh Ingleng ke chomata ot lang nok ka chuklem along nilitum ke SYC Harughat Regional Council ahin pen ki asapta dengde lapen dia un e KSYC lapen Karbi Anglong arada tum tami Bida Singh Ingleng MLA arpupen sunvek nang chi pusi sodak pen ki hangpon pido dok muka pen Thomas Terang report Karbi Life Pillo dia korte dom hanstami pini adak dom muka along tourist locha hemalong pini labang so pherang ke mai long apora teng na chetong theka pot pini nitum KSYC Harughat Regional Council pen gopi posi pherang ke mai phanang kok na alam thebang ke lango je ilitum Karbi Anglong kan pilong ta chini lo ilitum IMLA mimi langono a video mate alam arjang social media che tailong ki jui phun mate ke che thang blog alaban so ilitum Karbi rara tum phan ilitum Karbi society tum phan nongno nang kijo ason mandel lo ilitum che therak mimi laben chijin so mi alangli inut MLA boy pits tami lapuson ot lang no sai ke chuklem MLA phanke nilitum Karbi Student and Youth Council penge masak ta ke dengawe lapen ke lapuson asai lang no bang nilitum kroi thek the lapen si lalo alang li phan nilitum KSYC Harughat Regional Council pen chot kalilo kadugawe Karbi Anglong arat punon kadugawe angkan pi la itu masama long punon alang li phan bangke jasemet per bangke labang so MLA apu ben bangke patolong le denang chila ben immediate resign ni alang li mithang ka chet rak ka ching ring ben si labang so MLA apulong ben bangke alang do de se akenang som laben de ini tum thek krong lo je Karbi Anglong aram long labang so au video ke thek long abang putum an basame thek krong lo alang li ke salu alang li ke claim je jakong ta belo ke sai lo lang ke lasi lapot si alang li bang ke alang li mithang jung alang mithang sen si che resign ang bo labang so pos long bang ke lalo lapen de isi alang bang ke ni bang so pherang ke mai long kan jigang tung bang ke la lo je ke dam tang por hut busame social media cetai long thek long lo lapuson otlang no atom phan kan sai di lapente hala inu MLA halang litame mimi juruno a covid court sabang ke dom social media cetai long thek prong lo si aku mon puthol la bang lasan ka theka problem na kang dia bang ke ni dom Karbi Student and Youth Council yen bang ke apatai bang ke eksekutif Karbi Anglong aleng itu alang ilitum ausomar ilitum epo furun alang litum epo hana ki jabo nang jia long si alang tum si la puson online no claim rom ten tum a phine nge tu tum ke osam la bangke this is a very big question for Bida Singh Ingleng di alang litum jong si la puson iphan epang nang ke jabo jia tum jong si ke keng kang kali ka lang la to war me me lang no to war nang jabo thabar ko tang de ku puson si la bang so MLA phan ilitum Karbi Anglong youth satung kosong si ka accept het po kosong si kroi het po labangge ning chibi si akime akihai Bida Singh Ingleng stame labente kitam tang aporo hodalam ne pamu ning ji hoelo kitam tang aporo hod ta theklong lo je social media chitai long penang am hur chu doson theklong lo labente hala ka chokem atuma phang background bang ha tum phan kar check atuma phang bang tangring
amuni tum sikarcha halabang so muni tum handa itum pang tek meka si signing a hok peralam bang ke dam ta por hut bonon penangan organization ekle matum bonon so ekle bonon amen klang dera bis tame aku mon puthor la sona problem bang ko pipos ngan chiripit nan ko non da MLA inut kar yang lo autonomous council aki hoy alang li la puson memi hinunu ikle bang ke dilitum project he Karbi Student and Youth Council bang tiata lain lo nilitum ke di mana bang ke lain lo je hini point bang itu ke di mana bang ke lain lo je bidasin ne ke hai bang ke immediately prak jimpen resign nango alban so MLA pulong pen la bente isi bang ke honey trap di la pan ke top bang ke padam halasong online no bang ke do pick hang yang lomon halaban so ahani trap de claim abang pu abang pi tum hans tame itum lang pang taxi itum inside back ngi yang itum ha so han ki pudam ji bang ke jaseme pe bang ke labang so lapu non labang so social media cetai long bang ke alang ni mehang si klan problem lasi labang so lapu so na lo so phana bang ke itum society long bang itum akar bi society long bang ke lapu so outlang no ke claim lo so phana bang ke itum accept nang ne lapente deng nang ne lapente non e kan ke bang ji youth tum kar bi long youth atum bang itum aphan nang ki japon ji atum kar bi long autonomous council ngom aki hoy atum jongsi ke atau warga si dambong betul ni tum api nang itu nji atum ni tum nang tum api je nang tum leaders nang tum leadership long api nang itu nji atum ko son si ke heko la ban chimat ha kat sia ke me karbiang long autonomous council ke cari tum han bustame ni tuning rilo nang li tum cari pa mekanon calon pa mekanon nang li tum api nang ki dunji atum aphan nang li tum japon pa mekanon nang li tum han rat nang ni lain samji tan non asonson social media cetai long kalili kalang meme henono a video ke pa viral thap ke viral fru bang ke litung KSYC ben ke mentu ni tan chedon dun dekte aben KSYC jot kalilo karbiang long arat masih chedon de laman ke klar da alam lu teng pen na chetam dun he ko chorolo la se alam e kadu ka be karbiang long arat ola samara ta chini pu Krista minili tum harawhat regional council mate dat kadu ka be karbiang long dak dong kai area council kadu ka be KSYC area council hin dan lam thai cha paklain ke lapulo pura ga lo te che kharak meme jin so meme ili tum ke pura ga te ili tum karbiang long rat non ili tum san artat ke asu ili tum asu la sana tham ke choropar alang li leng asang ho phanta choropar lali tuma fu ili tumhan nang ki japon ke kupilo matang ke kado ga beda chini lo la so puthak se ni tum press meet donan ko kala pulo alang ni non BJP abang fu LA batai ko an ma ke li tum ka juna ni akulshon mata belo batai ko an se MLA am hoy kangni ma CA am hoy batai ko an se kangni ma la so akachi song ke ni tum ke mantune Penta la sona sai a outline no kan ni tum teng hekhe la ban keli tum ra aso la so ar pu LA ar tuben sunangi sunang ne ke ni tum ke SPC asom pane katabi nai kali mate kadima nai kali alang jung la so asai nang no ko claim pen kan ye jung ka thera ka phere kan ring kan mase pini pina amas alang li a buban ke chi o sonten ni parji la so alang li himen je o thek a tu je o thek thelan Polatang ke nili tum KSYC asong pen ka break step aside se